Oh, habis. Belum. Masih lanjut Bang Bawor. Jangan main-main nih sama dia nih. Bang Guru Dani aja yang jadi tamengnya namanya. Bang Meng sama dikit. Aduh.